Da li znate koja je najtufnastija Facebook stranica na svetu? Ne. To je stranica omiljenog Metalac posuđa, koja je pokrenuta 2011. godine. Sada je 2014. a Metalac posuđe je tufnastije nego ikad. Pored toga što je zabeležen neviđeni rast fanova od skoro 50%, broj ljudi koji su učestvovali u njenom online životu dostigao je cifru od 57.300, a sa 9,8 miliona prikaza sadržaj stranice stigao je do 4,2 miliona korisnika Facebooka. Postavili smo naš cilj na veliki 100 društvenih mreža i bili spremni da za njega grizemo do kraja. Sveži sastojci i ideje stižu pravo iz našeg kreativnog tima, a klijent je tu samo da začini. Ono što dobro zamiriše, odmah postavljamo. Rezultati pokazuju da je ukusno. Kroz Metalac Facebook kuhinju proletelo je mnogo svežeg, mirišljavog i pre svega domaćinskog sadržaja. Kumovali smo sa fanovima, sakrivali poklone ispod poklopca, tražili novi dizajn šerpica. Oni najbolji postovi su se toliko usijali od lajkova da smo ih jedva vadili iz rerne. Celu priču zakuvali smo video receptima od naših poznatih kulinarskih blogerki. Sve je to lepo, rekao bi neko, ali gde je tu prodaja? Evo našeg eksperimenta sa ekskluzivnim Facebook ponudama. Fanovi su svakog meseca štampali promotivne kupone i sa njima dolazili u prodavnice. Samo 2 posta bila su dovoljna da u martu prodamo 1196 šerpica. Kada tufnice pretvaramo u statistiku, to izgleda ovako. Pored toliko kreiranog i plasiranog originalnog sadržaja za skoro godinu dana, ponosni smo na prosečan engagement po postu koji iznosi 17%. A kada se ne pretvaramo da smo skromni, to izgleda prilično zlatno. I za kraj smo ostavili tajni sastojak. Za uspeh Metalac posuđe stranice važna je i zaslužna svaka tufnica našeg tima.